Haino hai nukhungo kese kerong wnglaiwi bwsai bai butok khlaijagwi thwikha khoroksa hamjwk, bini mung Misti Begum, patimung Melagor thanani Lalchomoni amchaio. Paithago Misti Begumno twlangjakha Melagor sakham nogo. কিভাবে মরছে? Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha Melagor Lal Mia Chomoni amchaio tongnai Sumon Mia khoroksa malkhung sonai hwnwi. Kwraksal horo Sumon Mia nogo phaiwi mai chanani bagwi achukmani. Abai jorao no bihik tei bwsaini bisingo kisa misa kokno twi kok banglaimani koktwma. Paithago bwsai kaisa latha naharwi bihikno butok khlaimani yagulo bihik lengwi kwlaikha. Aboni yagulo Misti Begumni khorang khwnawi nok arini bororok patimung thaio thangwi sogwikha. Paithago Misti Begumno nok arini bororok twi rok rwlaikha. Rwlaimani yagulo bono twlangjakha Melagor sakham nogo. সুমন্তর কি হয়? আমার বাইরে লাগে আর কি। বাইরে লাগে। কি হইছে মানে এর উপরে আজকের ঘটনাটা কি হইছে? ফ্যামিলি ম্যান যদি কিতাব লইয়া কাজে লাগছে, স্যার, ভাই, এটা তো আর কইতাম পারি না। আমরা ভাত খাইতাছি, তারা ভাত খাইতে বইছে। এর মধ্যে বলে তারা ঝগড়া লাগছে কিতাব লইয়া। হ্যাঁ। তো ঝগড়া লাগানোর পরে তো তাই বলে বাড়ি দিছে তিন চারটা। কিতা দিয়ে বাড়ি দিছে? বাড়ি দিছে কিতা দিয়ে, এটা তো আর কইতে পারি না। ওই দাগটা দেখে বুঝলাম যে ভাই, মনে হয় কিছু একটা দিয়ে বাড়িয়ে দিছে। হ্যাঁ। তো এই দাগটা না দেখলে কিন্তু কইতে পারলাম না কিতা দিয়ে মারছে বা কিতা আসছে। এরপর আমরা আইয়া জল টল দিছি, জল টল দিয়ে মনে করেন একটু বয়াইছি, ফাঁকা তলা নিয়ে হুতাইছি, হুতানোর পরে তুই আমি কই না হসপিটাল নিলে ভালো হইব। তো বাড়ি গেছি, যাই কড়া টিয়া লইছি, তো লই আবার হসপিটাল তারা দিয়ে গাড়ি দিয়ে পাঠাইছি। আমি কইছি আমার কাছে ছোটো বাচ্চা আছে, আপনার বউ আবার নাই, আপনার বউ আইয়া বসে এদিকে, তো আমি বাচ্চাটা দিয়া তো আমি হসপিটাল যাবো। তে নেশা করেনি, তে কোনো নেশা করেনি? সত্য কথা কোন, সত্য কথা কোন। নেশা, সত্য কথা কোন। হালকা আগে করছে, অন করে, করে না করে, ভাই, অহনো করতেছে। অহনো করে। Abai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Melagor thanani police. Paithago Sumon Miano arrest khlaikha police. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Melagor thanani police. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.